Enton pesual, tudu dretu? Nunka N foi di festeja aniversáriu, kes kuzas la, i pesoas sénpri odja-l komu un, ah, abo é stranhu, bu sa intende? Ma na verdadi N ka tinha txeu kuzas di selebra, bu sa intende? I é kel-la ki é realidadi, nu ten ki ser sinseru ku sertus kuzas. N ka tevi motivus di selebra duranti más di 3 dékada di nha vida, ok? Nton, pa mi sénpri é más difísil óki ki ta txiga kes data li. É un data ki sénpri el ta kebra-m, el ta el ta mopi-m i des bês N fla si, ná, N ten ki odja-l di un otu manera. Bon, anu pasadu Foi un di kes midjoris i pioris anus di nha vida en termus di munti kuza, ma munti kuza propi. Ma foi un anu di virada tanbe. 2025 foi un anu ki fla-m si, Djeipi, nu bai. Bon, ami senpri N gosta di sta na kel parti di internet li, trabadja ta dikodifika múzikas, ta ta fala di pulítika, ta fala di kultura urbana, ta fala di kuzas ki é utilidadi públika, fala di kuzas ki realmenti ta inporta, sertu? Kuandu N binha di Brazil dja N binha ku ideia di traze ideias di podcasts i konversas do tipu. I ku pasar do tenpu, prinsipalmenti na tenpu di kuarentena, Oracy E txiga di konvida-m alguns vezis pa pa un podcast. Nu ka txoma-l kel nómi la, má éra un podcast na Platô, undi ki nu riuni ku Russian Bay, Ed Young, PCC i várius otus algens ki nu tevi konversas la super interesanti, sértu? I kel kuza sénpri stevi na mi, sénpri, sénpri, sénpri. Dja N partisipaba di podcast tantu li komu na otus lugaris, porém, pasadu alguns ténpus dipôs N ben odja un podcast más kru en termus di liberdadi di kuzas ku pode faze na kel podcast, ki éra podcast di Real pa Real Network, ki éra ku PCC i Jason Lumi. I N komenta, Yow, wow, kel-li é kel tipu di podcast, kel-li ki é verdaderu podcast propi, ki é un kuza ki N ta kurti di kel manera la, kru, ki bu ta puxa kel asuntu i bu ta kria un kontiúdu nada premeditadu i tal, sertu? E nos nu sai, pur izénplu, na podcast sima di Brazil, podcast di Brazil izisti un guion undi ki pesoas ta tene tudu kuza ki es kre pergunta la e ka ta bira algu orgániku i linpu i bunitu ki bu ta dizenvolve. I la dja e ka ta mostra kapasidadi di di kel host di di lidera kel kel kaminhada. Nton kandu N odja kel kuza kru asin N fla, wow, top! I surji konviti di ami N ser un di kes host di Real pa Real Podcast. I foi top dimas, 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 dimas i a partir di la N sa xintiba kel kuza di realiza nha nhas ideias ki N tinha. Nu pode txoma-l di sonhus, ma N nunka odja-l komu sonhu, odja-l komu ideias asi, komu un planu ki talvês N podia fazeba ou nau, sertu? Ma kandu kel kuza kumesa ta materializa foi super top. I ku pasar du ténpu, otus responsabilidadi ben fika pa riba nha kabésa. Ami N fika ta distansia di palkus pamodi sin, N ta N ta fazeba rap ma N kumesa ta distansia ta preokupa ku algu más inportanti ki palkus ki é família. Pa un algen ki tevi un vida ki txeu algen ta fla crazy antis, nton bu ka ta spera kel-la di un algen. Má mi Na fundu na fundu senpri N kis kel kuza la ma nunka imajina ma e ta kontise, sinseramenti. Tudu kes aniversárius ó ke ta txiga kel data la inda sa ta faltaba algun kuza. N ben ten nha mudjer, ben djobe nha kaza, N ben gosi N ten nha kaza i tal. 2025 2025 Éra un anu ki N torna dixi pa staka dos, três ô kuatu. É ka zéru, pamodi nunka é zéru na vida di ken ki ten munti speriénsias i munti manera di da vólta pur sima. I N fla si, Dja sta na óra di N foka más asériu na kel kuza li, leba-l mutu más asériu i faze-l Da-m kel sensason di, Uff, N sa ta faze algu top! i prenxe kel vaziu ki sénpri N tevi. Nton, 2025 N kumesa ta leba isu mutu más a sériu, leba-l mutu más a sériu mésmu i N kumesa ta konkista sigidoris. Obrigadu pa tudu nhos ki sta li désdi inísiu, kel ki konxeba JP Rapper i dipôs un JP Podcaster, un JP Komentador. I un manera ki N kumesa ta odja ma N da tiru sértu é através di publika kada bês más. I N ka sta fla nen di views, ha, pamodi ami N vive na internet ténpu sufisienti pa N pa N sabe ma nen tudu kuza, pa más bon ô inportanti ki for, nen sénpri ta ten views. Oji, dia 29, un dia antis di N faze monti anu, kel sentimentu sénpri ki ta binha ku preson i ku un vaziu É ben di un fórma ki na óra ki el ta ben panha-m, parse otus kuzas pa fla, Ná, bu ka sta ton vaziu más. Abo bu ten un mudjer. Bo bu ten un fidju ki sta kaminhu. Bo bu ten bu kaza. Abo bu ten bu inpreza ki bu kria ku un kuza ki bu gosta i ki bu ta dumina, ki Até agora ten stadu ta bai perfeitamenti. N ten un sensason grandi di felisidadi ki alvês nha rostu ka ta mostra, ma mi é super felis pa N sta li, super felis pa N sta frenti kamera i konsigi tudu kes kuzas ki N ten stadu ta konsigi. I ami é super gratu, pesoal, super gratu pa tudu sigidoris ki ben li, ki odja, ki da like, ki komenta, ki partilha. Tevi sigidoris ki reach out, ou seja, entra en kontatu, broda, kel kuza li sa ta meste da un toki, ma N tene un soluson pa bo, odja, xa-m faze-u kel-li. Obrigadu di korason pa kada un di nhos ki djuda-m ku konputador. Bu sai bo é kenha, mikrofoni, telas, tekladus, pa karpinteru ki djuda-m faze méza, pa trabadjadoris ki djuda-m pinta kaza, ki ainda nu sta na prosésu di dikora, ki ainda nu sta na un kuza bunitu ki sta ta kontise nha tras li sin, i ki nu sta ta bai firmi. Pesoal, sinseramenti, JP, ki oji é aklamadu, xa-m fla di kel fórma li, na internet, é ka kel JP sen nhos. Ka izisti kel JP la sen nhos. Nhos ki da tudu tipu di mural. Nhos ki sta li. Otus ta komenta, otus xatu pa karamba, ma kel xatisi, pa más ki era xatu, é algu ki molda-m. Tevi algen ki ka intende-m, ma ia kritika-m, ma na kel li ka intende-m ki e kritika-m faze-m fla, odja, xa-m tenta faze di un forma ki N ta kontinua ta sigi nha narativa, ma tenta faze-l intende-m. I nen sénpri ta kontise, má ta faze párti, mi N ten 100 pur sentu di konsiénsia en relason a kel-la. I enfin, si N ben faze un retrospetiva li sin, N ta fla, poxa, iau, mi N vive midjór anu di nha vida profisionalmenti i di relason. Mi é un mi é un algen filís apezar ki nha kara fitxadu alvês ka ta mostra-l i i un nhas únikus óras ki alvês N ta odjadu ku kara ki é ka un kara fitxadu é óki N sta frenti kâmera, óki N sta ta faze un react ô óra ki N sta ta faze kualker kontiúdu ki ta involve otus pesoas undi ki mi é un host N ten ki dumina kel kuza ku levéza. Nton, maior parti di nha vida ki mi N sta ta ri i tal é frenti kamera, é frenti nhos. Nton daí ki mi N ta agradese di novu. Mi é ka un algen depresivu nen nada disu, mi mi é ka diprimidu, mi é ka, mi é introspektivu sin, mi é ka nada tímidu, mi é crazy, ma un muru, un kara fitxadu. I senpri óki el ta txiga na aniversáriu, broda, Konplikadu dimás. Maior parti di nha aniversáriu sénpri N tenta fuji, sénpri N tenta skapa, sénpri N tenta dismarka pa pesoas ka odja-m nen nada. I N staba ta ser injustu ku pesoas ki ta inporta ku mi i ku mi mê. Bu intende? É klaru ki ainda N ta kontinua ka ta da muita bola pa kuzas di aniversáriu, má N ta kumesa ta inporta ku detalhis ki ta faze-m ami felís. N odja komentárius di, Oh, midjór youtuber di Kabu Verdi, oh, midjór kanal di Kabu Verdi. Pesoal, N ten ki ser sinseru li sin, super sinseru, nu ten ki valoriza otus algens ki sta li, ki é super top i ki tanbe si es ka izistiba tanbe JP ka ta staba li ok pamodi bu ten ki ganha forsa ou un ou un inpurron mesmu ki ka proposital mas un inpurron di insentivu involuntariu di varius pesoas bu intende nu ten Oracy Cruz props la pa Oracy Cruz nos dja nu konxe kunpanheru desdi la di Safende tudu ora. Ten Anilton Levy, Props Anilton Levy, nos dja nu konxe kunpanheru há bué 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 ténpu i sénpri N sigi Anilton Levy désdi kuandu éra dexa-m sabe só un site. Props la Edgar Gomes ki éra un youtuber i bira kantor i ami éra un kantor N bira youtuber. Obrigadu tudu nhos, obrigadu Dino i Rony Pamodi si nhos ka daba mi kel injeson di huh i torna ben, ah, N ka sabe, N ka sabe, sinseramenti N ka sabe. Talvês N ka ta, N ka tinha nen tantu maturidadi sima N ten oji. Sin, izisti pesoas ki molda JP di un forma o di otu. Alvês ku diskuson, alvês ku géra, alvês ku konfuzons. Man, é ka diskuson ki ta faze-u abala, é kel diskuson alvês ta faze-u pensa i é bon, super bon, super top. N tevi indiretamenti un prubléma ku Oracy undi ki, enfin, foi fogu kruzadu, fogu amigu la sin, má Pa ningen ka ben kunfundi kuzas, ruspetu manti kel mé, adimirason komu pesoa i komu un enprezáriu ki el é kontinua kel mé jigantimenti. N tevi un atritu ku Edgar devidu a múzika undi ki ami N ka gosta di ser sensuradu, nton N disidi para di kanta na kes kuzas di bai bu ben, má di mesmu forma kontinua kel ruspetu jiganti pa nha irmon ki ai di bo si bu mexe ku el, sinseramenti, bu sa intende? I N tevi atritu ku várius pesoas, várius pesoas, dimás. I kes atritu sénpri es djuda di algun fórma ô di otu. I kel atritu ninhun ka tinha ódiu la. Tinha diskontentamentu, tinha diskordánsia en termus di ideia, má ka tinha ódiu. N ten sô a agradese tudu nhos, ka inporta kenha, sô N ten a agradese. Pur izénplu, li sin, N ten Real pa Real ki é un kuza ki marka nha vida ku dodu ku tudu, ku dodu ku tudu. Yo! N sa trabadja yo! I gósi li é thugs konsigi pega algen ki tenta invadi nha kaza ki mi staba li ta trabadja ki alvês N podia nen ka notaba pamodi N ta staba ku skutador N ka ta xintiba ma broda staba ta tenta entra kaza. Es pega-m el gósi li. E má oji N fla, rapaz, nhos dexa bai. Nhos dexa bai, oji é un momentu diferenti, ok? I es staba ta ronda li di novu. Primeru dia N pega-l i oji é rapaz ki pega-l. Rapaz pega-l na óra própi. N ten ki sabe pamó ki es sa ta volta sénpri. Enfin, má oji nu dexa kel-la é un konvérsa pa otu óra. N ten munti kuza pa N agradese munti algen i nha manera más sinplis di faze-l é primeru, antis di agradese, pidi diskulpa pa tudu algen ki di un fórma ô di otu N ofende ô di un fórma ô di otu nha egu ka dexa-m ten un konvérsa ku el pa nu rizolve sértus kuzas ô ki di un fórma ô di otu Nu podia rezolveba kel atritu di un fórma sinplis i nu ka konsigi rezolve-l. Pidindu tudu diskulpa pa kualker dizentendimentu, kualker parti xatu i agradese. Agradese di kel fórma li. Oji é un publisidadi grátis pa Coca-Cola ku nha bibida prifiridu. Obrigadu pa tudu nhos ki faze parti di Djey Pires desdi inísiu i nu sta li. É ka un parabens pa mi, é un parabens pa nhos tudu ki faze-m ser kel JP maluku má kada bês más maduru ki mi é oji. Diskulpa-m, nha odju é séku, má nha korason sta xeiu di emoson li sin, sabi? I nha rostu é fitxadu, má sta xeiu di alegria. Óra ki asuntu é mi, kuzas é otu. Óra ki asuntu é otu algen, N ta konsigi mostra kel felisidadi pa fóra mutu más txeu. Má óra ki é mi, ya, é kel kel manera li. I nha midjór manera di faze-l é nu brinda nha aniversáriu djuntu. Un grandi abrasu, nu sta djuntu di korason. Saúdi, vida i réstu nu ta da spidenti.